Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai chitkeu zie 19 kum 2023. Hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Zai video je like tew kam gai ra hangge haimena je kiam gai de lei. North East Assam State Karbi Anglong District Baithalangso kacheube bam ge mpuimi mina hangchumme hedui pia ra tatbe gene penui keringbe je ga gai di de lei ze sa lei. Zai chige mpuimi mina hangchumme penui keringbe ga gai dime zi ramme ze Veronica Tarangpi, Saranika Tarangpi zai Adarsane Tarangpi lei ze sa lei. Penui ze chitkeu zie 17 kum 2023 naimik mai gene penui ki kelungme hedui pia ra tat lube chang wang gai ta di de lei ze sa lei. Chibe chângge peram keloame ne peupeu dadege, zimai chitkeu zie 18 kum 2023 hekeu mai gene ngaudau kakedai de lei ze sa lei. Chunage Pakistan kedei benai Afghanistan kedei gu border ge Taliban kedei hênam sipaime ne border ge ze penui gu border post tew ra hangge elan ze tew gai ne lei ze sa lei. Zai chige border post tew ra hangge elan tew gaibe runne mak ze chige penui gu sipai hênam sipaime ramme du du bam ra hangge penui ne elan ze tew gai de lei ze sa lei. Tingtie India ram benai Pakistan kedeime LOC ge kakeleube sone du chuna Pakistan kedei benai Afghanistan kedei gu border Taliban kedeime ne tew kakeleube zane aisone du di kau lei ze sa lei. Zai chige chunane Pakistan kedeime ne Afghanistan kedeime tingtiene du border lam gene tesi sia zai pekak pekak ge keleupat ze bam kau da kane list du Afghanistan kedei ge Taliban kedeime bamme ne chunane aisone du penui kakge ze tesi siabe pat ra hangge mipî kim kedibe kesui gai ne lei ze sa de lei. North East Manipur State ge kakeleube pepe lam ge Priyanka Chaturvedi kacheube pui Shiv Sena Party lam gene sa ze Indiaram gu Modi government zai chirun mak ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi Manipur State ge kakeleube pepe lam ge chuna rie kachangbe minute 1 tu sam ze sa gai mak re lei ze sa lei. Zai Shiv Sena Party lam gene Priyanka Chaturvedi kacheube pui ne sa ze pekak keu kat keu na suage chi Manipur State ge mpuimi mina hangna ze penai poni ramme raduak kai lu ze hechai ki kezai ngkau kumi mpui ki ramme ngau teki gaibe lam ge runne pa 30 second, minute 30 runne hesam ze sa gai de lei. Zai Shiv Sena Party lam gene Priyanka Chaturvedi kacheube pui ne sa ze 0 plus 0 equal to 0 de lei. Zai PM Narendra Modi chuna rie kachangbe du Manipur State ge kakeleube pepe lam ge sam ki kat tu sa gai mak ze bambe be gu pa ne example gume pei ze 0 plus 0 equal to 0 lei ze PM Narendra Modi ze sa de lei. Priyanka Chaturvedi Shiv Sena Party lam gene pelam zane Manipur State ge chuna rie kachangbe keu medai riagum ze tesi sia zai keleu ze bam di ze mâ du hesam sa gai mak bambe ze aize du PM Narendra Modi zai chirun mak ze Prime Minister lui hang zane mâ pelui i makbe kat tu chang de lei. China kedeime nai Taiwan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme zane anui haimena ne chi la le gu de lei. Chige China kedeime ne kunta kangkai medai lungki gene Taiwan kedei gu border lungki ge neinimbe zai peirime ne puak ze kape gari zai fighter jet zai ngkau kumi ze pezat kecham kechambe neinim bung ramme 103 kunta kangkai medai lungki gene lang gai de lei ze sa lei. Taiwan kedei gu Defence Ministry ne sa ze naimik mai hechu nchat seruk gene hekeu mai hechu nchat seruk lungki ge China kedei lam gene neinimbe zai ngkau kumi ze wangbe 103 peirei ze wang de lei ze sa lei. Taiwan kedei gu Defence Ministry ne sa ze Taiwan kedei ge wang kakedaibe tingkum kum 2024 kum dezaine election kedibe chaugume ze Rashtrapati, President hangge kelang gu mei bambe hanggene China kedeime je chi election ta mak ra hanggene chuna gene du tewkeleu ze lamui de lei ze sa lei. Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze, hezie 100 lungki ge Telangana gene, Telangana gu government ’mbia di ze, a gu government Congress Party ne duiwang zai Congress Party ne bam gu de lei ze sa lei. Zai Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze, mau mak ketew ze Telangana ge Congress Party ne duiwang zai ngamwang dizai nane, Telangana ge bamme hangge ’ngkau kau mi pezat kecham kechambe ramme ’ngnui hangge offer gumbe pei gu lei ze sa lei. Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze, a gu government Telangana ge bam zai Congress Party ne duiwang dizai nane LPG gas cylinder anui hegi langtew zai takgi langtewbe LPG gas cylinder ze 500 ne pei gu zai mpuimime hangge pekeu nsangne 2500 pei gu zai heki teleu ra, football ki teleu ra hangge kechak rangkâng lak 5, lak 5 du pei gu zai ngkau kumi ze samria seruk Indiaram ge Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa de lei chi Telangana ge ze. Zai chunane Congress Party somak zai BJP, Bharatiya Janata Party somak zai ngkau kau party kecham kechambe somak ze rangkâng zi lau zai election dui laube gu maning gene chunane election hangge ze keke ze against tew zai keke ze challenge tewbe chang di de lei. Peram pezat hangge mâ ibe teiwang ra ge ning somak ze rangkâng zi lau zai election dui lau gu maning gene chunane pebam sangne ge ze tewtat de ra hangge nnum gai de lei. Zai North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge Valley District gene Indian Army peu Sepoy Sarto Tangtangkom kacheube peu ze ndamai ge nam sipaime lui chimakme ne peki gene tuitat lu ze pe pei ge gimi ne kapei ze pakeringbe gadibe chang ge chunage tribalsme ramme pebaume ramme Armed Force Special Power ze kai dai ra hangge penui kie ze lamui lei ze sa lei. Indiaram ge ISROme ne Chandrayaan 3 mission lang gai lube chang ge Aditya L1 hekeume lang mak che tingnai mikme lang gaibe ze chunane chize scientific data collect ze tewchu de lei ze sa lei. Zai aize scientific data collect tewbe ne heting sia rabe i rabe du chi gu zai pezat kecham kechambe Indiaram hangge pelap pegi ze ngau gu lei ze sa lei. Zai namai tingmui dezaine chi Aditya L1 ze point hangge tatchu dai gu de lei ze sa lei, chi spacecraft ze. Namai ge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi kaprebe Parliament House gene kachibe Parliament House ge Samvidhan gu leusi, Constitution gu leusi tei lu ze pa namai ge gu ku de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne nzimai kaprebe Parliament House ge nalangbe samsabe luge chunage anui mesui sia ze bam rabe hi mak lei, teseu tew lu ze anui hetatew ra ge zuapat rabe hi de lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze nalangbe samsabe luge Indiaram ge Nehru zai Rajiv Gandhi zai Indira Gandhi du du pa ne pesuibe sam zai recha gaibe sam ze du sa gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze aize British zai saram ki kahame ne aize kaprebe Parliament House ze teleu gaibe kau de lei kane leuse du chibe ting ge Indiaramme ramme bamme ramme hereu gai nibe penui hetatew gai ze penui nnum dui pa gai nibe ze madau ge du ngai dai lak de lei ze sa lei. Zai nzimai ge kaprebe aize Parliament House gene nalangbe ge Mahila Arakshan Bill du ze Cabinet meeting gene pass ze tewpat kai zai lupen chi gai de lei ze sa lei. Zai chunane Indiaram ge Rajya Sabha benai Lok Sabha ntau ndui zai meeting tew kakdai bai dezai nane kachibe Parliament House gene penui ze ntau dui zai meeting tew gu de lei. Zai nzimai ge nalangbe penui ne Cabinet meeting gene pass tewpat gaibe ze Women Reservation du ze Cabinet meeting gene nzimai ge nalangbe chi kaprebe Parliament House gene pass ze tewpen chi gai de lei ze sa lei. Namai chitkeu zi 19 kum 2023 hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like, subscribe zai share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime lei ze tuan di de lei.